Also nochmal herzlich willkommen, Bienvenue. Sehr geehrte Damen und Herren, bienvenue, welcome, Coco. C'est parti, auf geht's. Hello there and welcome to another exciting new series of Crime Fighters. Ujambo na karibu katika mfululizo huu wa vipindi vyetu vya kusisimua vya Karandinga. Masauraran mu barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wasan kwaikwayon mu na yaƙi da muggan laifuka wanda ke zuwa muku daga nan sashin Hausa na DW. ጤና ይስጥልን አድማጮች፣ በወንጀል ተፋላሚዎቹ ተከታታይ የሬዲዮ ድራማ አዲስ ምዕራፍ ተገናኝተናል። Olá, bem-vindos ao primeiro episódio da nova radionovela contra o crime O Segredo dos Ossos. Bonjour et bienvenue dans Chasseurs de crime. Chasseur de crime. Vous avez entendu plusieurs langues à l'instant. Nous allons ce soir vous conduire tout au long de cette soirée en plusieurs langues également, mais pas celle que vous venez d'entendre, simplement l'allemand, l'anglais et le français que je suis en train de parler. Ja, Sie haben eben Ausschnitte, Anfänge von unserer Hörspielserie Crime Fighter gehört auf verschiedenen Sprachen. Heute Abend werden wir nicht alle diese Sprachen sprechen können. Sie hören Jan auf Französisch, mich auf Deutsch und es gibt eine englische Übersetzung. On va d'abord parler de la Deutsche Welle, puisque c'est un projet de cette radio que nous allons vous présenter ce soir. La Deutsche Welle a commencé à émettre en 1953 avec pour objectif de diffuser à travers le monde une image politique, économique et également culturelle, bien sûr, de l'Allemagne. Wir werden als erstes die Deutsche Welle vorstellen, weil es ist die Deutsche Welle, die das Hörspiel produziert. Die Deutsche Welle wurde 1953 gegründet und wie der damalige Bundespräsident Theodor Heuss sagte, gegründet, um den Hörern im Ausland ein politisches, wirtschaftliches und kulturelles Bild Deutschlands zu vermitteln. Donc ce cahier des charges, en fait, c'est le président Theodor Heuss, qui présidait à l'époque, qui l'a déterminé. Et depuis, la Deutsche Welle est devenue un organe de presse multimédia. Et elle atteint par semaine plus de 150 millions de téléspectateurs, d'auditeurs et également de lecteurs à travers le monde entier. Die Deutsche Welle hat sich mittlerweile zu einer multimedialen Rundfunkanstalt entwickelt. Anfangs war es nur Radio, mittlerweile ist es multimedial und sie erreicht wöchentlich über 150 Millionen Zuschauer, Zuhörer und Leser in der ganzen Welt. Nous proposons des programmes télé dans 4 langues, des programmes audio divers, ainsi qu'une grande variété de formats online et d'activités sur les médias sociaux. Wir haben verschiedene Fernsehprogramme, Radioprogramme und natürlich online und Social Media, wie sich das heute gehört. Et pour livrer cet ensemble de prestations, eh bien, 3400 collaborateurs de 60 nationalités différentes sont employés à la Deutsche Welle. Et aujourd'hui, un aspect de notre cahier des charges est devenu encore plus important, celui de la promotion des valeurs démocratiques et l'entente entre les peuples. Um das alles zu realisieren, sind bei der Deutschen Welle 3400 Mitarbeiter angestellt mit rund 60 Nationalitäten. Ein Aspekt des Auftrags der Deutschen Welle ist mittlerweile immer wichtiger geworden, und zwar der Förderung von demokratischen Werten und der Völkerverständigung. Et évidemment, un des aspects de ce cahier des charges, nous le traitons dans le projet Chasseurs de crime que nous allons vous présenter ce soir. Ja, und das ist auch, was wir durch Crime Fighter, durch unser Hörspielprojekt, das wir euch heute Abend vorstellen wollen, was wir zu vermitteln versuchen, durch Crime Fighter. Coco, c'est parti. On se cherche. Fermez les yeux, écoutez. Augen.
Ja, Jan, hier eine Palette, das war Jans Lieblingsstück. Er hat uns eine kleine Palette zusammengestellt an Sounds und Atmosphären, mit denen wir eben beim Hörspiel den Film im Kopf ablaufen lassen. C'est la magie du son. On peut effectivement produire des images sans qu'il y ait une image, justement, visible, mais simplement par l'oreille. On s'imagine les choses qui peuvent se passer rien qu'avec des sons. Et c'est un peu le point central de ce que l'on réalise dans Chasseurs de crimes. Le programme qui est disponible d'ailleurs en plusieurs langues, vous l'avez compris, c'est un peu le point central de ce que l'on fait ce soir, avec le français, l'anglais, le swahili, le hausa, le portugais et l'amharique. Ja, und unsere Crimefighter-Serie, die eben das gesprochene Wort und die Sounds hat, mit denen wir Krimis erzählen und Bilder im Kopf entstehen lassen, gibt es auf Französisch, auf Englisch, Amharisch, Hausa, Kiswahili und Portugiesisch. Das Programm, ich fange schon auf Deutsch zu sprechen. Wir mischen immer. Le programme est diffusé sur la Deutsche Welle en direct, évidemment, et sur plus de 300 radios partenaires à travers l'Afrique. Et tous les épisodes sont disponibles en ligne et font également l'objet de discussions sur les plateformes de médias sociaux de la Deutsche Welle. Et puis c'est le projet phare de la Deutsche Welle, en fait. Et c'est le projet phare de la Deutsche Welle. Auf Deutsch? Auf Deutsch, ja. Also es wird von der Deutschen Welle ausgestrahlt, unser Programm. Und mehr als 300 afrikanische Partner, also Radiosender, Anstalten, senden es auch. Und es ist gleichfalls online erhältlich und es ist eines der erfolgreichsten Projekte der Deutschen Welle. Nous allons donc ce soir vous décrire comment se déroule la production de ce théâtre radiophonique de A à Z. Wir werden euch also heute Abend von A bis Z erklären, wie so eine Hörspielserie produziert wird. Wir fangen von vorne an, wenn noch gar nichts ist, und hören dann mit dem fertigen Produkt auf. Und zwar chronologisch, donc de façon chronologique. Ja, wenn man, es ist nicht immer einfach. On commence par le choix des thèmes à traiter. Jan, also wir beginnen mit den Themen. Am Anfang ist das nichts. Wie kommt man zu Themen? Ich bin ganz neu bei Crimefighters, noch nicht mal ein Jahr dabei. Jan, du machst das schon seit 10 Jahren. Seit 10 Jahren. Il le fait depuis 10 ans. Kannst du mir mal erzählen, welche Themen ihr bisher so behandelt habt? Depuis 2015 avec Crime Fighters, puisqu'avant il y avait un autre programme qui s'appelait Learning by Ear, mais on va rester à Crime Fighters, à Chasseurs de crimes ce soir. Dans Chasseurs de crimes, depuis 2015, nous avons déjà traité 18 sujets, et dont 15 sont déjà disponibles pour la diffusion, les 3 derniers cette année, des sujets tels que faux médicaments. Also bisher, seit 2015, haben Sie 18 verschiedene Themen behandelt. Sagt man behandelt auf Deutsch? Ja. Unter anderem gefälschte Medikamente, Braconnage, Wilderei, Terrorismus, Violence familiale, häusliche Gewalt, Cyberkriminalität, Cyberkriminalität, Abus sexuels à l'école, sexueller Missbrauch in der Schule et puis par exemple corruption. Oder Korruption. Et beaucoup plus évidemment de sujets, donc des sujets qui sont censés intéresser notre public cible dans les pays africains vers lesquels nous diffusons. Es geht bei den Themen immer darum, dass es unser Zielpublikum in Afrika interessieren könnte, dass man auch eine gewisse Aufklärung damit betreibt. Il faut d'abord identifier les thèmes importants, donc pour le public cible, des thèmes actuels et des thèmes aussi qui se prêtent un peu aux histoires policières, puisque c'est aussi la façon dont nous traitons les histoires dans Chasseurs de crimes. Wir müssen also die wichtigen Themen herausfinden, was interessiert die Menschen vor Ort. Gleichzeitig muss es spannend sein und muss als Krimi erzählbar sein. Pour coller aux réalités africaines, nous faisons appel à des auteurs qui viennent du continent africain, dans différentes langues, des auteurs anglophones, des auteurs francophones et aussi parfois lusophones. Damit wir auch wirklich nah dran am afrikanischen Zielpublikum sind, sind es afrikanische Autoren, die die Serie schreiben. Bisher hatten wir englischsprachige, französischsprachige und
portugiesischsprachige Autoren. La sélection se fait comme suit. On demande à des auteurs de nous proposer une histoire, un plot, c'est-à-dire de trouver des personnages et de développer une intrigue sur un sujet précis pour que ça puisse intéresser le public, puisqu'il s'agit aussi de divertir et d'informer en même temps. Also wir fragen die Autoren, dass sie uns einen Vorschlag machen und es geht dabei vor allem, dass sie gleichzeitig informativ und unterhaltend sind. La difficulté, évidemment, c'est de pouvoir, tout en étant intéressant et que les auditeurs aient envie d'écouter cette histoire, de savoir ce qu'il se passe, de aussi fournir des informations pédagogiques, puisque la tâche, c'est aussi de sensibiliser. Also es geht auch um Sensibilisierung, es geht also auch um pädagogische Hintergründe, also um pädagogische Ziele gleichzeitig. Das ist so ein bisschen die Schwierigkeit, das zusammenzubekommen, nicht wahr? Effectivement. Lorsque les auteurs nous envoient leurs idées, eh bien nous, on choisit les histoires qui apparemment seraient le plus susceptibles de nous intéresser. Also wir suchen dann, wenn wir die Stücke haben, suchen wir uns die interessantesten aus, beauftragen die Autoren. On leur demande d'écrire des manuscrits, une histoire, à chaque fois 10 épisodes. Donc de l'épisode 1 jusqu'à l'épisode 10, on essaye de dérouler une intrigue. Il y a des morts ou pas de morts, ça dépend un petit peu. Et à la fin, on doit avoir appris quelque chose sur un sujet. Wir bitten Sie also, 10 Episoden zu schreiben, die auch ein Krimi beinhalten. Manchmal gibt es Tote, meistens gibt es Tote, oft gibt es Tote, wie das so ist in einem Krimi. Und jetzt habe ich vergessen, was du noch gesagt hast. Und j'ai dit qu'il était très important aussi de sensibiliser. Ach so, und es geht eben um Sensibilisierung dann letztlich durch das Stück. Nous avons un invité que nous attendons en soirée. On reparlera encore du travail des auteurs pour cette série. Ja, wir müssen ein kleines bisschen die Chronologie leider verlassen, weil wir erwarten einen unserer Autoren zum Interview. Er kann leider erst später kommen. Wir werden das nachher einschieben, dann könnt ihr noch direkt von einem Autor hören, wie es denn ist, so eine Hörspielserie zu schreiben. Jetzt ist es so, wenn wir nun in der Redaktion diese Texte bekommen, dann darf man sich das nicht so vorstellen, wir bekommen das Endmanuskript und alles ist gut. Der Autor darf nicht alleine in seinem stillen Kämmerlein sitzen, wir lassen ihn nicht in Ruhe. Quand on reçoit un manuscrit d'un auteur, évidemment, nous, on n'a pas un manuscrit tout prêt, tout cuit. Il faut encore le travailler et aussi travailler avec lui pour lui corriger parfois des façons de travailler où il part un petit peu à côté du sujet et essayer de le ramener pour qu'il puisse remplir le but en fait de l'histoire qu'il a à raconter. Das, wie Jan das sagt, wir achten darauf, dass er den roten Faden einhält, oder als ein Beispiel, was passieren kann, ist, dass er sich in seinem kreativen Schreibprozess noch eine Figur und noch eine dazu erfindet und am Schluss haben wir eine Episode mit 40 Figuren, was uns letztlich einfach vor ganz technische Herausforderungen oder Nichtmachbarkeiten stellt, weil wir dafür dann 40 Schauspieler bräuchten. Da müssen wir dann stoppen. Donc on doit parfois aussi intervenir pour que les règles soient bien respectées. Il faut dire qu'il y a un cahier des charges lorsqu'on donne une histoire, une commande, lorsqu'on passe commande pour qu'un auteur écrive une histoire. Effectivement, il faut qu'on lui donne des règles, qu'on lui dise il faut tant de personnages, pas trop, parce qu'ensuite, nous, on a des problèmes pour pouvoir le réaliser techniquement. Après tu avais quelque chose à dire encore? Non. En fait, non. Je pourrais continuer, mais en fait, je crois, es ist in etwa klar geworden. Es ist so eine Zusammenarbeit zwischen Autor und Redaktion, die da stattfindet. Und am Schluss hat man dann hoffentlich ein fertiges, gutes Stück. Effectivement. On passera ensuite à une autre partie. Ce sera la partie de la traduction, mais pour l'instant, on va commencer avec une petite trêve musicale, je vous propose, ou j'ai oublié quelque chose?
Non. Je ne sais plus. C'est bon. C'est bon. Serge, on va demander à Serge de venir sur la scène. Serge Ananou est un compositeur-interprète béninois. Il commence la musique très tôt, à 13 ans, avec les percussions, avant de se mettre à la guitare. Autodidacte au début, il se forme ensuite notamment à la guitare pendant 4 ans et à la musique dans une école de musique aux États-Unis. Il a collaboré avec de nombreux musiciens africains du Gabon au Kenya, en passant par le Burkina Faso. Sa musique mêle rythme et chant d'Afrique de l'Ouest avec des accents de jazz, blues et pop. Ja, Serge Ananou ist also, wie sagt man das auf Deutsch, Komponist. Manchmal hakt es beim Übersetzen, wenn man mehrere Sprachen im Kopf hat. Komponist, er ist auch Musiker, spielt selbst Musik und hat sehr jung mit 13 Jahren angefangen, Percussion zu spielen, bevor er mit der Gitarre angefangen hat. Erst hat er autodidaktisch das Ganze gelernt, dann hat er 4 Jahre lang studiert. Er hat mit sehr bekannten afrikanischen Musikern zusammengearbeitet, vom Gabon in Kenia und auch in Burkina Faso. Verschiedene Rhythmen und Gesänge mischen sich in seiner Musik, vor allem aus Westafrika, mit Jazz, Blues, Pop. Serge. Il va interpréter maintenant Kingo Kingo en fon, une langue parlée au Bénin. Er wird jetzt gleich in Fon, eine Sprache aus Bénin, singen. Ça parle de la sortie du vaudou, l'esprit suprême qui ne sort qu'au milieu de la nuit, le culte durant lequel seuls les initiés ont le droit de sortir. Er wird von dem Geist, dem Höchstgeist des Vaudou sprechen, der mitten in der Nacht rausgeht und nur die Eingeweihten dürfen auch rausgehen, sonst wird es sehr gefährlich. Kingo Kingo, Serge Ananou. Merci. Mi se nou, mi se ho, mi se nou, mi se be. Mi se nou, mi se ho, mi se nou, mi se be. Kingo, kingo, mi se nou, mi se be. Kingo, kingo, mi se nou, mi se be. To roswa se mi do lo mando no me bise. Dereke wa se mi do lo mando no me bise. Kanu hunwa janu kanu ni wini kolo kolo. Egbe gbaga no vodun da khona tolo. Mi chizo ben po bi o me gan we me. Ama mo do na o ma to. Mi se yo pole do iyo e. Mi se yo pole do iyo e. Egbe baga no vodun da khona tolo. Mi chizo ben bo bi o me gan we me. Ama mo do na o ma to. Ama mo do na o no to isa. Mi se yo pole do iyo e. Mi se yo pole do iyo e.
Merci beaucoup. Merci, Serge. Merci beaucoup. Merci. Je sais pas que aux États-Unis, mais en France. Merci. Serge Alano. Nous continuons après la rédaction des manuscrits par les auteurs. Nous recevons donc ces manuscrits et nous devons les travailler pour les adapter et qu'ils puissent être joués en théâtre radiophonique. Wenn wir die Manuskripte haben, müssen wir sie dann noch adaptieren, damit sie als theatralisches, radiophones Werk gespielt werden können. D'abord, les manuscrits sont toujours livrés en anglais, c'est la langue de travail un peu au sein du projet, et ensuite elles vont être traduites dans les 6 langues du projet, donc, dont nous parlions tout à l'heure au début de cette soirée, le français, l'anglais, l'amharique, le portugais, le swahili et le hausa. Meistens kommen die Stücke tatsächlich auf Englisch und dann müssen sie eben, weil sie ja auf allen Sprachen, von denen wir euch erzählt haben, Portugiesisch, Französisch, Amharisch, Hausa, Kiswahili, was habe ich jetzt vergessen? Englisch? War schon? Sie müssen übersetzt und adaptiert werden in die jeweilige Sprache. Und das ist, wenn ich dich richtig verstanden habe, Jan, ich habe das noch nicht gemacht, nicht einfach nur ein Übersetzen, es ist mehr als das. Ja, weil es ist natürlich, jede Sprache hat seine Idiomen. Je vais changer en français. Chaque langue a ses idiomes et parfois on est tellement habitué à une langue pour jouer la comédie ou pour en tout cas traduire un dialogue qu'il faut effectivement faire attention à être très précis et pouvoir ne pas traduire simplement, mais vraiment que ça donne l'essence même de ce qu'est une langue, c'est-à-dire les idiomes en fait. Also es muss wirklich tief in das Idiom rein übersetzt werden und nicht einfach nur ein schlichtes Übersetzen. Und dabei, was ich ganz spannend fand, es werden sogar die Vornamen übersetzt. Effectivement, puisque dans les pays anglophones, par exemple, il est assez rare que quelqu'un s'appelle, par exemple, Jean. Also zum Beispiel Jean würde man in einem englischsprachigen Land nicht haben. Dann würde on traduirait par James. Dann hätten wir James zum Beispiel. Il faut en fait que les auditeurs des pays respectifs puissent s'identifier avec les personnages. Es geht darum, dass eben die Zuhörer sich tatsächlich auch identifizieren können. Wenn der Name zu weit weg von ihnen weg ist, dann funktioniert das nicht. Sag mal, Jan, sollen wir dann nicht vielleicht einfach mal ein Beispiel zeigen? Also, ich schlage vor, je propose qu'on leur montre un exemple. Il y avait une épisode où il y avait, ihr habt von häuslicher Gewalt gesprochen, dieses Stück, weißt du? Mhm. Also es gab eine Episode. Ja, genau. Um häusliche Gewalt, du musst entweder auf Deutsch oder. Ja, jetzt habe ich mich verrannt in der Übersetzung. Genau. Es gab diese Serie über häusliche Gewalt, Silent Cries. Ja. Da zum Beispiel, da hieß der Mann auf Französisch Theo, in Kiswahili hieß er Tarka. Tarka. Auf Deutsch würde man denken, es hat das eine mit dem anderen nichts zu tun, aber wie gesagt, es muss eben an das eigentliche Land, zu dem es dann gehört, angepasst werden. Ensuite, il faut faire attention à des choses comme par exemple la monnaie du pays. On essaye d'éviter qu'il y ait des choses qui soient trop précises. Et d'ailleurs, toutes les histoires se passent toujours dans des pays fiktiv. Also es spielt immer in fiktiven Ländern. Dennoch muss man darauf achten, dass das mit dem Geld funktioniert. Manchmal darf man nicht zu präzise sein, damit es nicht falsch wirkt. Also dann lieber fiktiv sein. Aber komm, lass uns mal spielen. Ich würde sagen, wir machen eine Szene aus Silent Cries, Stilles Leiden, Souffrance, Silence. Du spielst den Theo und ich spiele deine Frau Bintou. Die beiden haben eine Tochter, Ramata. Und wo sind wir? Wir sind im Schlafzimmer. Oui, ja. Gerne. Alors, pour les francophones, Yann, il va jouer Théo. Moi, je serai sa femme, Bintou. On a une fille, Ramata. Et la scène se joue
dans notre chambre. Hein? On va réduire la lumière. Théo? Théo? Tu dors? Qu'est-ce qu'il y a, Bintou? Rien. Alors pourquoi tu demandes? Je me demandais seulement s'il y avait un moyen d'améliorer notre relation. Est-ce qu'il y a des choses chez moi qui t'énervent? Non. Tu es tellement distant ces derniers temps. Est-ce que tu m'aimes encore, Théo? Combien de fois il faut que je réponde à cette question, hein? Mais si tu m'aimes, pourquoi tu ne le montres pas? Tu me touches même plus. Les seules fois où tu me touches, c'est quand tu me frappes. Ah, ne sois pas ridicule. Tu n'es pas une petite fille, non? C'est juste que... au sein du mariage, on a un certain devoir l'un envers l'autre, non? Tu me réveilles en pleine nuit pour me donner une leçon sur le mariage? Je te préviens, Bintou. La journée va être longue. Alors, dans ton propre intérêt, laisse-moi me reposer. Je le savais. Qu'est-ce que tu dis? Rien. J'ai entendu ce que tu as dit. Alors, réponds-moi quand je te demande. Et ne me mens pas. Tu vois quelqu'un d'autre? Qu'est-ce que c'est que cette question stupide? Tu dois aller voir ailleurs. Tu t'intéresses tellement peu à moi. Qu'est-ce que tu es allé faire à l'université de Ramata? Tu croyais que je n'allais pas être au courant? Ce que je fais en dehors de cette maison ne te regarde pas. Je suis ta femme! Ah! Aïe! S'il te plaît, Théo, ne fais pas ça! Comment oses-tu me manquer de respect comme ça? Hein? Tu deviens de plus en plus rebelle. Mais... Je dois t'arrêter tout de suite. Et le plus tôt sera le mieux. Aïe! Ah, Théo, je t'en prie! Aïe! Et où cette petite morveuse qui se remplit la tête avec ses bêtises et ses romans à la con qu'elle lit toute la journée? Hein? Je vais lui faire passer l'envie d'aller à l'université, moi. Non! S'il te plaît, Ramata n'a rien à voir avec ça. Attends au moins demain matin. Ça va? Ça va? Ganz schön wehgetan. Du hast ein bisschen fest zugeschlagen. Ok, je gebe zu. C'était un peu fort, mais bon. Damit es realistisch ist, afin que ce soit réaliste, il fallait bien. Ja, das war eine kleine Szene mal live vorgetragen. Et c'est en fait tout ce qu'on fait au micro dans Chasseurs de crimes. Ça se passe comme ça, en gros. Des dialogues qui sont joués avec intensité ou moins pour que l'auditeur se sente dans le bain et vive vraiment la scène. Ja, so wird Crime Fighters dann letztlich produziert, dass man mit Intensität vor dem Mikro das Ganze nachspielt und der Zuhörer dann auch mit einsteigen kann. Jan, sag mal aber eigentlich, wo produziert ihr das Ganze? Wir produzieren das... je m'habitue. Hein. On produit ça dans tous les pays où les langues sont parlées, dont on a besoin pour les séries, c'est-à-dire dans des studios qu'on loue en Afrique francophone, à Abidjan pour le français par exemple, et dans d'autres villes pour les autres langues. Also je nach Serie wird das dann in einem Land, das diese Sprache spricht, produziert und ein Studio gebucht, fürs Französische zum Beispiel in Abidjan. Mhm. Maputo pour le portugais. In Maputo waren sie jetzt fürs Portugiesische. Nairobi
au Kenya pour das l'anglais, Englische in Nairobi in Kenia, Dar es Salaam pour le Kiswahili, in Dar es Salaam fürs Kiswahili, Kano pour le Hausa Kano fürs Hausa au Nigeria im Nigeria et Addis Abeba und Addis pour Abeba Amharisch et l'Éthiopie. in Äthiopien für Amharisch. On va passer à la préparation du voyage. Oui, Oui. Après avoir rédigé donc les textes et les manuscrits, maintenant il faut qu'on ait le produit, il faut qu'on ait les voix, puisque les séries ne vivent que par ça, par les voix et les dialogues joués. wenn wir also die Stücke fertig haben, geht es darum, die Stimmen dazu zu finden und eben dort, wovon wir gerade gesprochen haben, zu produzieren. Also, Donc il faut trouver un studio, es wird ein Studio gesucht. il faut que le studio ait des normes assez intéressantes, c'est-à-dire il faut qu'il soit suffisamment grand et qu'il ait les conditions techniques dont on a besoin nécessaires pour pouvoir tourner ce genre de série. Und dieses Studio muss eben gewissen technischen Voraussetzungen entsprechen, groß genug sein und technische Voraussetzungen haben, dass wir das dort dann produzieren können. Une fois que le studio est trouvé, il faut effectivement demander les disponibilités, faire un contrat. Wir buchen dann dieses Studio, man macht einen Vertrag. Non. Ensuite, réservation de vol et visa, ce qui peut parfois être compliqué. Dann werden die Flüge gebucht, Visas werden beantragt. Das kann manchmal Schwierigkeiten Ça a bringen. été le cas d'ailleurs pour l'Éthiopie cette année, avec des conditions de visa compliquées. Ils n'ont pas pu effectivement avoir le matériel technique. Ils n'ont pas pu le faire venir directement et ça a été un problème pour la production. Zum Beispiel dieses Jahr hat es Probleme gegeben in Addis Abeba war es. Die haben eben ihr technisches Material nicht rüberbringen können. Das gab dann Probleme mit der Produktion. Et ils ont perdu du temps. Ensuite, contacter les comédiens avant d'être sur place pour être sûr qu'on aura suffisamment de comédiens sur place ensuite pour faire un casting. Die Schauspieler werden im Voraus schon kontaktiert, fürs Casting bestellt. Et ce qui est très important aussi pour la production, ce sont les manuscrits. Il faut qu'on les ait sous forme de reliés, sous forme de livres en fait, pour pouvoir travailler ensuite entre la régie et la salle d'enregistrement. Die Manuskripte werden in gebundener Form mitgenommen. Et effectivement, ensuite, le matériel technique, le mettre en place. Et là, peut-être qu'on peut demander à quelqu'un qui s'y connaît. Ja, genau. Und dann geht es eben auch darum, dass wir unsere eigenen unser technisches Equipment mitbringen. Und da habe ich mir gedacht, weil ich habe im Publikum den Michael Springer gesehen. Das ist einer unserer großen Allround-Techniker hier, der sich eben nicht nur um die Technik kümmert und sich nicht nur darum kümmert, dass vor Ort die Aufnahmen laufen, sondern er hat auch die Musik für Crime Fighters komponiert. Das wollte ich hier an dieser Stelle nochmal sagen. Also all die Jingles, die ihr hört oder am Anfang, das Intro ist alles von Michael. Er sitzt hier im Nous avons Publikum. aussi la chance ici d'avoir un technicien qui travaille pour le projet à plusieurs niveaux, non seulement pour les enregistrements sur place, pour la post-production, mais aussi qui a produit la musique générique et la musique qu'on utilise dans la série. C'est lui qui l'a composé puisqu'il est également musicien. Michael Springer. Ich habe mir jetzt gedacht, ich erlaube mir, weil du da sitzt, dir eine kleine Frage zu stellen, weil du hattest mir diese großartige Geschichte erzählt, welcher der Unterschied ist zwischen diesem bequemen Produzieren zu Hause in der Deutschen Welle und wenn man auf Reisen produziert. Es gab da diese Geschichte, dass ihr in Abidjan am Flughafen, noch bevor die eigentliche Produktion begonnen hat, ziemlich blank dastandet, wenn ich das mal so sagen darf. Il lui avait raconté une histoire à propos du matériel qui n'avait pas été récupéré à l'aéroport et il lui avait expliqué que c'était bien différent parfois d'aller produire dans un pays étranger, parfois en Afrique hélas, que dans son studio qu'il a ici à Cologne. Ja, es gibt eine Menge Unterschiede. Ne? Was ich vor allen Dingen mag, daran in Afrika zu produzieren, ist, dass man da irgendwie improvisieren muss und auch wirklich immer improvisieren kann. Und das klappt dann auch. Also es ist sehr oft in Deutschland so, dass das so überorganisiert ist,
dass mir das da schwieriger vorkommt. Also erstmal so rum, würde ich fast sagen. Und die Geschichte war... Je traduis d'abord. Je vais être mal Pardon. quote. Ce qui l'intéresse, c'est qu'en Afrique, et ce qui lui plaît aussi, c'est qu'en Afrique, souvent, on est obligé d'improviser et qu'on peut improviser, alors qu'ici, si on devait improviser, ce serait beaucoup plus difficile avec la façon d'être des gens ici. Ja, ich glaube, du meinst, also es gibt einige Geschichten, wo ich mein Gepäck nicht bekommen habe. Ne? Also Weder Gepäck noch Technik. Irgendwie wart ihr dann ein paar Tage... Also in Dar es Salaam hatte ich dann einfach keine Wäsche und das war schwierig. Irgendwie. Nach so einigen Tagen in den Klamotten von den Kollegen war es dann doch sehr schwierig. In Abidjan ist uns gemeinsam mit Jan das passiert, dass die Technik nicht kam. Ich weiß nicht, die Klamotten auch nicht, habe ich schon vergessen. Effectivement, aussi. Und dann hatten wir keine Technik und dann haben wir da einige Tage verloren. Und das ist, weil der Zeitplan komplett eng ist. Also man darf keinen Tag verlieren. Es gibt keinen Tag, den man da nichts machen kann, weil es sonst auch manchmal Stromausfälle gibt oder Schauspieler nicht kommen. Sind wir dadurch extrem unter Druck geraten. Aber das ist auch öfter mal passiert, dass wir zum Beispiel ein Studio angemietet haben. Derjenige, dem das Studio gehörte, hatte extreme Steuerschulden und dann war unser Equipment in dem Studio und dann wurde aber das Studio von Steuerpolizei oder Militärpolizei geschlossen und wir haben aber trotzdem noch die Sachen da rausbekommen und wir haben vor allen Dingen die Produktion trotzdem noch geregelt, aber das war zu anstrengend. Wirklich so, das war zu sagen. Ja. Michael raconte qu'effectivement, il peut y avoir des problèmes parfois qui sont marrants comme ça quand on les raconte après, mais sur le moment, c'est un peu compliqué de ne pas, par exemple, pouvoir récupérer sa valise à l'aéroport. Et donc, pendant quelques jours, on est obligé de porter ce qu'on a sur soi, ou on essaye de trouver une solution pour au moins changer les sous-vêtements. Mais c'est bien pire quand la technique n'arrive pas, puisque on a effectivement un planning assez serré. Il y a beaucoup de moyens qui sont mis en place, donc on ne peut pas rester non plus trop longtemps. Et du coup, quand on n'a pas le matériel technique pour commencer les enregistrements, eh bien, on est obligé de rattraper le retard ensuite. Pour l'instant, ça a toujours réussi. Notamment, il racontait qu'une fois ensemble, puisqu'on produit ensemble à Abidjan, Michael et moi-même, eh bien, nous avions réservé un studio, l'un des plus grands de Côte d'Ivoire. Et arrivé sur place, nous avons fait le casting, commencé à travailler un peu. Et puis, il s'est avéré qu'il avait des problèmes judiciaires avec un partenaire. Et le troisième jour, quand on allait commencer les enregistrements, eh bien, les huissiers étaient là et voulaient saisir le matériel. Et la police était là pour surveiller cela. Alors, on a été obligé de changer de studio assez rapidement et de trouver une solution de rechange. Ja, vielen Dank, Michael. Alles klar. Danke. C'est peut-être temps pour une petite musique, non? C'est peut-être temps pour une petite musique, pourquoi pas. Ein bisschen Musik. Serge? Serge wird kommen. Serge Ananou va nous chanter une deuxième chanson. Nous avons eu déjà dans Learning by Ear un sujet, si je ne me trompe, Learning by Ear, Crime Fighters, où il était question de médecins traditionnels et où il y avait un attentat sur un jeune albinos pour faire des choses pour soigner. Wir hatten also bei Crime Fighters schon mal eine Geschichte, wo es um traditionelle Heilung ging und es ging auch um Albinos, mit dem wurde was angestellt. Damit man Zauberkräfte daraus. Und um Zauberkräfte aus ihm rauszuholen. Et Serge Ananou va maintenant nous interpréter, si je dis ça, c'est parce que Serge Ananou va nous interpréter une chanson qui s'appelle Lissa. C'est une louange à la divinité Lissa, la divinité qui représente les albinos dans la culture vaudou. Und wieso wir das erzählen, ist, weil Serge uns jetzt ein Lied spielt, das Lissa gewidmet ist, der Göttin der Albinos. Et c'est une chanson qu'il a écrite pour sa petite sœur qui est albinos. Und er hat es für seine kleine Schwester geschrieben, die Albino ist.
Avalu Sebulisa, Morinu Mimaye. Agbaju Sebulisa, Morinu Mimaye. Avalu Sebulisa, Morinu Mimaye. Agbaju Sebulisa, Morinu Mimaye. Genge Kuku, Morinu Mimaye. Ayoro Saloba, Mujero Toro, Monte Clomantiwe, Mijavaluero, Nambe Hami Mahom Nawe, Tata Sebolisa, Wakweli Numi Jelly Numi Gami Numie, Sebolisa Mijavaluero, Sebolisa Mujero Toro. Avalu Sebulisa, Morinu Mimaye. Agbaju Sebulisa, Morinu Mimaye. Avalu Sebulisa, Morinu Mimaye. Lisa Bajwe, Mijavaluero, Nuklute Klute Monogoho Nule Molisa. Morinu Mimaisea, Lisa Baju, Nabe Hami Mahom Nawe, Tata Sebolisa. Wakweli Numi Jelly Numi Gani Numi. Sebolisa Mijavaluero. Sebolisa Nucheroto. Avalu Sebolisa, Morinu Mimaye. Agbaju Sebolisa, Morinu Mimaye. Avalu Sebolisa, Morinu Mimaye. Merci beaucoup. Merci. Teresa, nous sommes donc maintenant sur place Wir sind vor Ort jetzt. et la première chose à faire, c'est d'installer le studio, évidemment, Als erstes muss das Studio eingerichtet werden, insonoriser, ja, abdichten, ja, Schalldicht machen. schalldicht gemacht wird, ja, schalldicht machen. parce qu'il est très important pour, on en parlera tout à l'heure un petit peu, mais qu'il y ait des voix les plus sèches possibles, sans qu'il y ait de réverbération. Es ist eben sehr, sehr wichtig bei den Aufnahmen, dass die sehr, sehr trocken sind, ohne Hall und ohne Klang. Wir werden nachher nochmal darüber sprechen, wieso das wichtig ist. Ensuite, on s'occupe aussi du casting des comédiens. Dann kommt das Casting. En général, en Afrique, une tradition orale très poussée. Il y a beaucoup de comédiens de théâtre particulièrement. In Afrika, da es eine sehr orale Tradition hat, gibt es viele Theaterschauspieler. Donc, on demande à ce qu'il y ait des comédiens qui viennent avec des profils particuliers quand on sait qu'on a une série à tourner avec des femmes d'un certain âge, des hommes d'un certain âge, des enfants d'un certain âge. Il faut qu'il y ait suffisamment de comédiens qui viennent pour qu'on puisse choisir entre eux, mais avec le profil que l'on cherche. Schon im Vorfeld werden dann also nach gewissen Profilen die Schauspieler eingeladen, Frauen in einem bestimmten Alter, in jüngerem Alter, Kinder in bestimmtem Alter, Männer. Und damit dann genügend vor Ort sind, aus denen man die Stimmen, die man braucht, dann auswählen kann. Ensuite, c'est simple, on choisit une scène caractéristique où il y a beaucoup d'émotions à donner, et puis on leur demande de jouer la scène tout simplement, et on voit qui correspond au profil ou pas. Und dann ist es einfach, man wählt eine Szene aus, am besten eine dramatische, die viel aussagt, und die wird dann von den einzelnen Schauspielern gelesen, und dann hört man recht schnell, wer wohl
am besten der Szene entspricht. Parce que, effectivement, il peut y avoir des gens qui ont une voix qui ne correspond pas du tout, par exemple, à leur physique. C'est ça la différence avec l'image et qui, pourtant, passe très bien pour le rôle que l'on a choisi. Weil beim Aussuchen im Vorfeld die Schwierigkeit ist, dass das Aussehen, von dem man oft ausgeht, manchmal überhaupt nicht mit der Stimme übereinstimmt. Also es kann sein, dass ein Mensch, der korpulent und böse aussieht, eine ganz sanfte Stimme hat. Und dem wird man dann wahrscheinlich den Bösewicht nicht geben. Ou alors, on essaie de faire aussi, d'employer à contre-emploi, ça peut parfois très bien fonctionner. Quelqu'un de très calme, il fait justement jouer le méchant. Oder man setzt es dann bewusst ein, dass gerade diese Stimme und diese Person entgegen der Klischee-Denke besetzt wird. Donc quand les gens pour le casting jouent, on essaie de voir qui pourrait jouer des premiers rôles, second rôle ou figurant, parce que la difficulté aussi dans les séries audio, c'est qu'il faut lire. On n'apprend pas le texte en entier. Und dann wird ausgesucht, wer spielt eine Hauptrolle, wer spielt die Nebenrollen. Und eine der Schwierigkeiten dabei ist eben, dass die Schauspieler die Texte nicht auswendig lernen. Dazu ist nicht die Zeit. Sie müssen es lesend spielen können. Et il peut y arriver qu'il y ait des comédiens extrêmement talentueux, mais qui ont des problèmes de lecture. C'est surtout l'ancienne génération, maintenant c'est beaucoup moins, et qui sont habitués à improviser sur scène comme des dieux, mais qui ne peuvent pas vraiment bien lire. Denn es kommt tatsächlich vor, dass es Schauspieler gibt, die großartig sind, die auf der Bühne improvisieren können, aus sich herausgehen, aber tatsächlich Schwierigkeiten mit dem Lesen haben und dann leider für die Hörspielproduktion nicht wirklich, nicht wirklich dazu passen. Nicht tauglich, leider. Ensuite, donc, quand on les a choisis, on fait la distribution, on distribue les rôles et puis ensuite il faut organiser à quel jour viennent telles personnes pour jouer les scènes. Dann kommt die Besetzung, die Disposition, wer kommt wann wird welche Szene gespielt, wer muss wann wie da sein. Pour jouer ces histoires formidables écrites par des auteurs africains. Diese wunderbaren Geschichten von afrikanischen Autoren geschrieben wurden, zu spielen. Et si je dis ça, c'est parce que nous pouvons maintenant inviter un auteur africain qui a écrit pour Chasseurs de Crimes. Clarissa va vous présenter. Ja, und Jan sagt das, weil jetzt unser Gast gekommen ist, weil wir haben hier einen Autor, der auch einmal für Crime Fighters geschrieben hat. Ich freue mich, Herrn Mukoma wa Ngungi bei uns begrüßen zu dürfen, wenn ich Sie auf die Bühne bitten darf. Hello. You can take place in the middle, please. Welcome. Sit, yeah, go there. Welcome. It's nice to have you here. Dankeschön. Danke. Il est pas allumé. Herr Ngungi, wie viele hier auf dem Festival haben auch Sie verschiedene Wurzeln? Sie sind in verschiedenen Ländern aufgewachsen. Sie wurden in Illinois in den USA geboren und sind in Kenia aufgewachsen und als junger Mann dann in die USA zurückgekehrt, um dort zu studieren. Mr. Ngugi, like many of our guests here on the festival, you have been living in several countries. You were born in Illinois, then raised in Kenya, then you went to the US for your studies. Es gab keine Frage, es gab noch keine Frage. Und that wasn't the question yet. No, it was just to present you. Es geht erstmal darum, Herrn Ngungi vorzustellen. Er ist heute Professor an der Cornell University und ist aber vor allem als Autor bekannt. Donc je vais le faire en français aussi pour les personnes du public qui parlent français. Monsieur Ngugi a
Wurzeln, les Des racines. merci, des racines un peu partout dans plusieurs pays. Il est né aux États-Unis, dans l'Illinois, et il a grandi au Kenya, et il est retourné en tant que jeune homme aux États-Unis pour étudier. Maintenant, il est professeur d'anglais à l'université Cornell, et il est très connu aussi en tant qu'écrivain. So now you're a professor at Cornell University and very well known as an author too. Und, Il est d'accord. Okay. Und dabei bewegt er sich über Genregrenzen hinweg. Also er schreibt unter anderem Kriminalromane wie Nairobi Heat und Black Star Nairobi. Er schreibt aber auch Gedichte, oder er hat auch ein Sachbuch geschrieben wie The Rise of the African Novel, Politics of Language, Identity and Ownership. Ce sont tous les titres de ce qu'il a écrit, notamment des romans criminels wie Nairobi Heat et Black Star Nairobi, mais aussi des recueils de poèmes et aussi des essais comme The Rise of African Novel, la montée du roman africain. So you cross the borders of genres, between genres. You have been writing crime like Nairobi Heat, Black Star Nairobi, but also poems and Essays? Yes, essays like The Rise of the African Novel. I also agree. You also agree. Immer noch einverstanden. Now, jetzt kommen wir zu dem Punkt, der uns hier interessiert. Sie haben einmal auch für die Deutsche Welle geschrieben. Vor 4 Jahren haben Sie eine Hörspielserie geschrieben, Drugs to Kill, Drugs to Cure, das ins Portugiesische, ins Kiswahili, Hausa, Französisch und Lingala auch übersetzt wurde. Jan, stimmt das? Oui, non pas Lingala, non. Non, Je pense pas. das wundert mich jetzt, aber gut. Und darüber wollen wir jetzt sprechen, über Ihre Hörspielserie, die Sie für uns damals geschrieben Nous hatten. allons donc parler de la série qu'il a écrite à l'époque pour Crime Fighters, pour Chasseurs de crimes, il y a 4 ans. Il s'agissait de Drugs to Kill, Drugs to Cure, les médicaments qui sauvent la vie et les médicaments qui tuent, sur les faux médicaments. So 4 years ago, you wrote for Deutsche Welle, Drugs to Kill, Drugs to Cure, and this is what we want to talk about now. Ihr Stück hieß Drugs to Cure, Drugs to Kill, Drugs to Kill, Drugs to Cure. I don't know, worum es geht. Es geht darum, um gefälschte Medikamente. Wie war der Plot? Worum ging es darin? Was war die Geschichte? Quelle était l'histoire? De quoi s'agissait-il dans cette série? So this was about fake medication. Yeah. What was it? What was the plot? What was the story? Yeah, the story was about trying to create I don't know, like absolute evil, right? You know, so characters who can do absolute evil, but at the same time, doing the radio play was difficult because also I had a theme, and that was the first time I'd ever written where I'd actually been given a theme, but I did try to create a character who is so evil, but at the same time bring us back to humanity. I don't know if that makes any sense, but yeah. So anyway, the plot is there's fake medication, and one of the characters decides to, in order to kill this politician, they have to. This is, I mean, first, crime fiction is fun, right? You know, it is fun to write. You know, so part of it was how do you kill this politician who is very conscientious? You know, this radical politician, and one of the characters decides to put a fake pill in his normal medication. So at some point, then eventually he'll take the fake medication and die. But I want to add, though, that with crime fiction, the whole idea is to bring out the politics of the day. We always think of crime fiction as entertainment, which is, like I said, is fun to write. But you can use crime fiction in very serious ways to bring out about the issues, you know, of the politics of the day. Yeah. Yeah. Yeah, thank you. Yeah. Ja, es ging also um gefälschte Medikamente. Und
das allgemeine Thema Menschen, die in der Lage sind, etwas absolut Böses zu tun. Es ging um das absolut Böse. Und gleichzeitig kann dieses Thema uns zum absolut Menschlichen zurückbringen. Es war das allererste Mal, dass ich quasi auf Bestellung geschrieben habe, dass ich ein Thema vorgegeben bekommen habe. Und eine der Personen in dem Stück hatte also beschlossen, einen sehr radikalen Politiker umzubringen, indem sie ihm eine dieser gefälschten Pillen unterschob, unter den Pillen, die er tagtäglich zu sich nahm. Und es macht sehr großen Spaß, Krimis zu schreiben. Denn in dem Fall war zum Beispiel die eigentliche Idee, über die Tagespolitik zu sprechen. Denn man kann natürlich Krimi benutzen, um einfach nur zu unterhalten, aber es ist auch eine Gelegenheit, über politische Themen zu sprechen. Je vais le faire plus court. Il a effectivement développé une histoire sur le sujet des faux médicaments. Et l'idée, c'était en fait qu'un politicien véreux était assassiné parce qu'on lui donnait justement ces médicaments qui étaient faux et qui donc étaient dangereux pour lui. Il dit aussi que c'est vraiment très amusant d'écrire des histoires policières, mais qu'en même temps, on peut écrire aussi des histoires policières en traitant de sujets sérieux. Et c'était effectivement le cas, puisque c'est un problème qui est très connu dans les pays africains. Mukoma Wangugi, vous deviez donc aussi sensibiliser les gens et insérer dans votre histoire des informations pour que aussi des jeunes auditeurs puissent comprendre et savoir de quoi il s'agit. Est-ce que c'était difficile justement de livrer ces informations? Comment vous vous y êtes pris pour pouvoir, vous avez fait des recherches ou comment vous vous y êtes pris? Sie mussten also gleichzeitig neben dem Krimi, den Sie geschrieben haben, hatten Sie einen Bildungsauftrag an die Jugendlichen. Die Idee war, Jugendlichen zu einem bestimmten Thema Informationen zu liefern, über ein Thema aufzuklären und gleichzeitig auch Lösungsmöglichkeiten vorzuschlagen. Wie haben Sie es umgesetzt? War das schwierig? So at the same time, while writing a crime story, you had to try to give some information to young people too, so they would understand the problem that you're talking about in the story. So how did you do that, and was it difficult? First, I want to say it's actually great to be sitting here and listening to the different languages, because it's like I'm sitting here listening to music, you know. No, and also to thank the musician earlier, like so. Yeah, and I also want to say part of the attraction of wanting to do the radio play was that that my play essentially would be turned into all these languages, right? The idea of multiple translations across not just European languages, but also Lingala, Kiswahili, and so on and so forth. So I think Deutsche Welle is doing very well in that regard. Yeah, for any book you write, you do a lot of research, right? You know, so I had to research, you know, how fake drugs are affecting African communities, and not just African communities, but communities everywhere. So everything involves a lot of research. It's a question of how then you take that research and blend it almost seamlessly into a story. And and part of the difficulty at the beginning, I was like, why would somebody tell me to write a radio play about fake medicine? Why would I want to do it? That becomes a challenge. How do you take things that are really affecting communities, right? That are really life and death matters, research it, learn it well enough where you can make it part of just a story. Yeah, so it took a lot of research and also a lot of learning, and but I'm also good, if I should add, as a writer. Ja, erstmal macht es sehr großen Spaß, hier diese ganzen Sprachen zu hören. Das ist eigentlich wie Musik. Und eines der Dinge, die mich eben gerade daran so angezogen haben, für dieses Radio-Hörspiel zu schreiben, war eben zu wissen, dass es dann in ganz viele Sprachen, sowohl europäische als auch afrikanische, übersetzt werden würde. Und ich finde, dass die Deutsche Welle da gute Arbeit leistet. Man muss
für jedes Buch sehr, sehr viel Recherchearbeit machen. Also habe ich mich gefragt, so, es geht also um gefälschte Medikamente, die ganz viele Gemeinschaften in Afrika, überall in Afrika, sehr stark beeinflussen. Und da fragt man sich natürlich, das ist eine Herausforderung. Warum soll ich darüber schreiben? Es ist ja wirklich, es geht um Leben und Tod. Wie soll ich dem gerecht werden, wenn es quasi nur darum geht, sozusagen eine Geschichte zu schreiben? Aber als Schriftsteller muss man sowieso dauernd recherchieren. Das kann ich ganz gut. Und das war dann auch eine Gelegenheit, dazu zu lernen. Il s'est d'abord amusé et trouvé très agréable qu'on parle beaucoup de langues ce soir ici. Ce qui est de toute façon aussi une des particularités de la Deutsche Welle qu'il apprécie particulièrement. Quant à la commande qu'il a reçue d'écrire cette série sur les médicaments, les faux médicaments, effectivement, il s'est dit mais comment je vais faire pour écrire là-dessus? Et il est très habitué, évidemment, en tant qu'écrivain, à faire des recherches. Donc, il a pu s'y mettre sans trop de problèmes. C'est quelque chose qu'il sait faire. Et il a eu l'idée donc du plot qu'il nous a expliqué tout à l'heure. Et il est très satisfait d'avoir pu faire ce travail pour la Deutsche Welle. Vielleicht noch eine Frage, weil Sie gesagt haben, naja, es ist schwierig, wie werde ich das machen, aber Recherche können Sie. Wenn ich es richtig weiß, war es das erste Mal, dass Sie fürs Radio geschrieben haben. Was muss man beachten, wenn man fürs Radio schreibt? Ist das anders, als wenn Sie einen Roman schreiben? Ist es anders, als wenn Sie Gedichte schreiben? So what's particularly difficult, or is it more difficult or very different to write for the radio than writing a novel or a poem? Yeah, that's a really tough question. Because when you're writing a novel, you're creating a whole world to yourself, right, or to the reader, right? When you're writing a novel, you have, it's your imagination, and you create the environment, you create everything. But with a radio play, you really have to imagine somebody listening, right? And when they listen, what do they hear? What do they imagine? But I do have to say it helped quite a bit, that I had good editors. Okay, I don't know in radio language what you call them, but I had very good editors who then would say, hey, you can't just. I don't know. You can't just write this like it's a novel. So, but in a way though, doing a radio play is almost like writing a poem, right? Because with a poem, you're also going for the same things. You're going for how the words will explode, how the words will implode in a reader's mind, and even though they might interpret it differently, at least be within, I don't know, like the realm of what you meant in the beginning. So it's difficult. It's different. With theater, you have the stage, you have the props, and so on and so forth. But with the radio play, it was a learning experience for me, I should say. Yeah, I haven't done it since. Ja, eine gar nicht so einfache Frage. Wenn man einen Roman schreibt, dann erfindet man ja eine ganze Welt. Man kann seine Vorstellungskraft freien Lauf lassen. Man schafft eine Umgebung, man erschafft einfach alles. Aber wenn man ein Stück für eine Radiosendung schreibt, dann muss man ja immer daran denken, dass da jemand zuhört. Man muss sich vorstellen, was hört der und was passiert dabei in seinem Kopf, was stellt der sich vor. Zum Glück hatte ich sehr gute Redakteure, die mir gesagt haben, nee, so kannst du das nicht machen, das ist ja jetzt kein Roman, das ist was anderes. Aber so ein Hörstück zu schreiben, ist ein bisschen, als würde man ein Gedicht schreiben, weil man sich vorstellen muss, wie explodieren und implodieren die Worte im Kopf des Hörers. Wenn man fürs Theater schreibt, ist es wieder anders. Da hat man ja die Bühne, da gibt es die Requisiten und so weiter. Also fürs Radio zu schreiben war gar nicht so einfach. Ich habe dabei viel gelernt. Seitdem habe ich es aber nicht mehr gemacht. Yeah. On the other hand, I grew up in the 1970s, 1980s. This is Kenya of the 1970s, 1980s, where we only had 3 TV stations.
But also I grew up in rural Kenya, where actually even the three TV stations, we don't always have them, right? So I grew up listening to radio a lot. So I think that helped as well, just the idea of growing up listening to radio and also how much we trust radio for better and worse. But it did help, having just grown up listening to radio and being entertained by it, and as families we get together and listen to programs from the radio. Dazu muss ich aber auch sagen, dass ich im ländlichen Kenia der 70er, 80er Jahre aufgewachsen bin. Es gab sowieso nur 3 Fernsehstationen und selbst die haben wir nicht immer empfangen. Also habe ich sehr, sehr viel Radio als Kind gehört. Und das hat geholfen, dieses viele Radio hören, auch mit der Familie zusammen. Je vais résumer. En fait, il a dit tout à l'heure, d'abord, avant, que c'était pas si facile que ça d'écrire pour la radio par rapport au roman, puisque le roman, on peut se déplacer là où on veut, comme on veut. Le théâtre, on peut utiliser la scène et d'autres choses comme des ustensiles pour enrichir le tout. Mais pour la radio, il faut toujours s'imaginer que l'auditeur va écouter, va entendre. Alors, quand j'écris, qu'est-ce que l'auditeur entend, finalement il a appris beaucoup en écrivant des pièces radiophoniques, mais depuis, il ne l'a jamais refait. Et ensuite, il disait qu'il voulait ajouter que dans les années 70-80, c'est là qu'il a grandi au Kenya et dans des régions rurales. Et donc là, il n'y avait que la radio qu'on pouvait écouter et que 3 chaînes de télévision, et que donc c'était très important d'avoir des contenus qui passaient plus par l'oreille que par les yeux. Sure. No, I just want to say, so the podcasts are not new. The radio plays are the original podcasts. Yeah. Podcasts sind nichts Neues. Wir sagen, dass eigentlich Hörspiele gab es schon immer und jetzt wird es Podcast genannt. Les podcasts, ce n'est rien de nouveau. Ça existait depuis longtemps. On a fait que reprendre une Idee, qui existait déjà bien avant. Das ist doch vielleicht ein gutes Schlusswort. Vielen Dank, dass Sie da waren. Wir haben jetzt noch mal einen echten Autoren hier gehabt und nicht nur aus dritter Hand erzählt. Das war klasse. Vielen Dank. No, thank you. Thank you. Mukoma One Boogie. Thank you. Thank you for translating, actually. Thank you, merci. Thank you for the music. Comme on dit, on va continuer la musique. Plusieurs langues. Machen weiter in mehreren Sprachen. Mit Musik, meinst du, Jan? Ja, ich fais le ménage, ich räume erstmal auf hier. Ja, jetzt. So. Oui. Maintenant, on en est dans notre chronologie. On en était en fait sur place. On allait commencer les enregistrements. Alors c'est peut-être le mieux, c'est peut-être de le voir en image. Ah, ja. Das ist eine gute Idee. Also wir waren ja eigentlich dabei, dass wir vor Ort sind und jetzt die Aufnahmen beginnen. Wir haben uns gedacht, das Beste ist, das doch vielleicht zu bebildern mit. Et nous avons préparé quelque chose. Und hier gibt es einen kleinen. Qui va vous donner une impression de comment ça se passe sur place. Einen kleinen Trailer zu haben. Aha. So. Sabotage. Non. I need a loaf of bread and 2 pints of milk. Pardon. Je parle comme ça. Companheiros, nenhum de nós escolheu a sua origem étnica quando nasceu. Não escolhemos onde nascemos, mas agora podemos optar por espalhar o ódio ou a paz e a união. Your people have just made a big mistake. Let's see how far you get without bread, transport, banking facilities, healthcare, housing, and most importantly, the security forces. Tes amis ont fait une grave erreur.
On va voir combien de temps vous allez tenir sans pain, sans transport, sans service bancaire, sans service de santé, sans logement et surtout le plus important, les forces de sécurité. ቴሪያት ቀልድ በእናትህ ዳቦ እንኳን እኮ አሁን እዚህ ይታየኛል ወተትም አለ ያው ፍሪጅ ውስጥ ይቅርታ ሳሎሜ ዳቦ ለሰው የተቀመጠ ነው Dites-moi, à votre avis. Sisi wote Ribe tumefika mbali kiasi hiki kwa sababu tuna akili na tunasaidiana. Yatakuisha tu haya, usiwe na wasiwasi. Ina kwana Dauda? Kai amma na ji daɗi da 'yan ta'addan nan ba su bata maka kantinka ba. An yi asara mai yawa, abin sai wanda ya gani. አመሰግናለሁ አራዴሪ ለእናትና ለአባትህ የመጣውን ነገር ሁሉ በጋራ እንደምንመከተው ንገርልኝ አራዴሪ ይኸውልህ እኮ አይገባም እንዴ እኛ ቲርቤዎች እስካሁን የገጠመንን ፈተና ሁሉ ተቋቁመን እዚህ ደርሰናል Voyons, tu blagues? Je peux voir le pain d'ici. Il y a aussi du lait dans le réfrigérateur à droite. Désolé Salomé, ce pain est réservé. Comment ça réservé? Qu'est-ce que tu veux dire? Derry, je suis une bonne cliente, non? Et depuis longtemps. Nahitaji mkate na lita 2 za maziwa tafadhali. Haina shida nakupatia sasa hivi. Asante Derry, ni bei gani? Hamna, hapana. Wapumbavu hamnitishi lolote. Ala, vizuri. Endelea kusubiri kibaraka wewe. Vosso presidente, pare. Eu ainda sou o vosso presidente. Vossa Excelência, não é seguro estar aqui. Temos de sair imediatamente. Agora são pedras e a seguir vão atirar granadas. Amma gaskiyarki, a iya cewa 'yan sanda aikin su suke yi, amma ba sa kyauta mana. Good morning, Derry. How are you this morning? I'm glad to see your shop wasn't targeted by the arsonists. So much loss. It's unbelievable. Anyway, I'll have the usual, please. 1 loaf of bread and a pint of milk. Have a good day, Derry. Bye. Good day, bye. Ndo hatari. La dernière scène est assez révélatrice de l'état dans lequel sont les comédiens et toute l'équipe d'ailleurs quand on a fini les enregistrements après 3 semaines tous les jours dans le studio. C'est un peu comme ça qu'ils se réjouissent. Die letzte Szene in dem Video ist sehr aussagekräftig, sagt Jan. Nach 3 Wochen, jeden Tag im Studio, hochkonzentriert, ist das dann das Ergebnis am Ende. Alle freuen sich. Jan, sag mal, wie geht das mit der Regie? Ja, ça commence par en fait les répétitions. La régie, on parle maintenant de la régie, c'est-à-dire de donner les instructions en tant que réalisateur. On commence par faire une répétition avec les comédiens pour qu'ils s'imprègnent du texte et qu'on puisse déjà donner des indications sur les émotions et éventuellement sur d'autres choses techniques. Zunächst beginnt man mit Proben, damit die Schauspieler sich den Stoff schon mal verinnerlichen, soweit das in der kurzen Zeit geht und dass man auch schon erste Anweisungen geben kann, in welche Richtung die Szene gehen soll. Puisqu'il y a des scènes qui sont relativement faciles à réaliser, 2 personnes, un dialogue. En général, ça se passe très vite. Si les comédiens sont rodés, ça va très vite. Es gibt Szenen, die sind sehr leicht aufzunehmen. Ein Dialog ist meistens nicht so schwer. Wenn es gewiefte Schauspieler sind, geht das sehr schnell. Mais il y a des scènes qui sont un peu plus compliquées, notamment quand il y a plusieurs comédiens qui jouent et qu'on essaye de créer une ambiance autour. Par exemple, une scène de manifestation avec quelqu'un qui fait un discours et les gens autour de lui qui réagissent avec des cris ou d'autres choses. Es gibt aber viel schwierigere Szenen, zum Beispiel wenn man eine Massenszene hat mit einer Demonstration zum Beispiel, wo einer spricht und um ihn herum ist eine Menge, die schreit, dann? Là, il faut faire très attention puisque en général, on est dans la même salle, c'est-à-dire qu'il y a 3 micros qui sont disposés. On a des comédiens qui jouent autour d'un micro leur
de simuler la foule autour d'un autre micro. Et comme il y a beaucoup de monde dans le studio, c'est compliqué. Das ist dann eben nicht ganz einfach. Man hat zum Beispiel die beiden Personen, die miteinander reden, die benutzen ein Mikrofon. Das Ganze ist alles zusammen in diesem einen Studio. Die Menge spielen, werden dann um das andere Mikro herum zusammen sich sammeln und man versucht, diese Menge und diese Stimmung zu simulieren. Donc là, il faut chorégraphier très souvent avec les indications très précieuses de l'ingénieur du son, donc de Michael, dans mon cas, quand je suis à Abidjan, c'est lui qui me dit « Ah, là, il faut qu'il soit plus éloigné du micro ou plus près » ou d'autres indications très importantes pour que la qualité du son soit garantie. Und da muss man dann, wird das fast eine Choreografie, weil man eben darauf achten muss, wie weit stehen die Schauspieler vom Mikrofon weg, wie nah sind sie dran, damit die Tonqualität stimmt. Da verlässt sich Jan auf seinen Techniker, auf Michael in dem Fall. Wir haben auch andere Techniker, die fahren. Und weil eben die Entfernung vom Mikrofon auch auf die Tonqualität Auswirkungen hat. Sur la qualité du son et aussi sur la dramaturgie, puisque quelqu'un qui est loin d'un micro est loin de l'oreille de l'auditeur. Parce que le micro, c'est l'oreille de l'auditeur. Das Mikro kann man sich vorstellen wie das Ohr des Hörers. Jemand, der weit weg vom Mikro spricht, wird dem Hörer auch als jemand vorkommen, der weit weg ist. Spricht jemand ganz nah am Mikrofon, hat man das Gefühl, man kann das Gefühl haben, er steht direkt neben einem. Tout à fait. Après, on peut faire d'autres petites choses en post-production, mais c'est une autre histoire. La régie, c'est aussi donc régler les déplacements et la dramaturgie, mais aussi faire très attention à la prononciation et à ce que c'est vraiment le texte qui est écrit, qui soit lu, ou si on improvise, que ça passe bien. Donc faire attention aux erreurs de texte. Er muss dann, wenn er als Regisseur da ist, auch darauf aufpassen, dass richtig ausgesprochen wird, dass der Text tatsächlich gesagt wird, der da steht. Und wenn improvisiert wird, dass man dann darauf achtet, dass es aber im Rahmen der Geschichte bleibt und dass es wirklich passt. Et ensuite, on passe à l'enregistrement de la scène. Quand on a fini la répétition, que tout est en place, on passe à l'enregistrement de la scène. Und wenn dann die Proben gut gelaufen sind, dann wird es aufgenommen. En général, 2 prises au minimum pour être sûr que s'il y a une erreur qui nous a échappé, on puisse ensuite en studio, dans la post-production, réparer l'erreur. Normalerweise macht man immer mindestens 2 Aufnahmen für den Fall, dass irgendein Fehler nicht wahrgenommen wurde, dass man es dann in der Postproduktion noch korrigieren kann. Mais je dirais que le plus compliqué parfois, quand on fait la réalisation, c'est de saisir le moment où l'énergie est la plus grande, en tout cas la plus intéressante. Quand on fait l'enregistrement, en général, il y a une courbe comme ça, l'énergie monte, et au bout d'un moment, elle redescend. Et si, dans ce laps de temps, on n'a pas réussi à avoir la bonne prise, en général, elles deviennent plus mauvaises après. Und das Schwierigste, sagt er, ist den richtigen Moment eigentlich abzufassen. Er sagt, dass normalerweise bei so einer Aufnahme es immer einen Moment gibt, wo eine richtig gute Energie im Raum ist und wo die Szene läuft. Meistens fängt es ein bisschen flau an, dann gibt es diesen Punkt, wo es richtig gut ist und dann wird es wieder Mauer und damit die Szene auch schlechter. Und wenn du den guten Moment verpasst hast, meistens wird die Szene dann auch nicht mehr richtig gut. Nee. Et en fait, le travail de régie, c'est ce qu'on fait aussi entre nous quand on a répété la scène de tout à l'heure, et avec d'autres comédiens, d'ailleurs, ceux qui vont venir tout de suite sur scène. Ja, und damit wir das Ganze noch mal ein bisschen angucken können, wir haben heute auch 3 Schauspieler hier, die uns noch mal eine Szene, diesmal auf Englisch, zeigen werden. Und zwar die Szene, die wir im Video schon in kleinen Schnipseln gesehen haben. Wir haben Zainab, Ahmed und Bruce hier. Die uns eine Szene aus Hate Speech vorspielen werden. Das ist ein Stück, wo es um Rivalitäten zwischen verschiedenen Ethnien geht.
C'est une scène extraite d'une série que nous venons de tourner, donc cette année, sur l'incitation à la haine. Et il s'agit de rivalité ethnique. Il y a en ce moment dans la ville des problèmes de conflits ethniques et des personnes de différentes ethnies vont se rencontrer. Ja, und hier in unserer Szene werden auch eben Personen verschiedener Ethnien aufeinandertreffen. On n'en dit pas plus, vous allez essayer de voir dans quel contexte ça se passe. Viel Spaß. Good morning, Derry. How are you this morning? I'm glad to see your shop wasn't targeted by the arsonist. So much loss. It's unbelievable. Anyway, I would like to have the usual. 1 loaf of bread and a pint of milk. Bread's finished and we didn't get a milk delivery today. Derry, come on, don't joke. I can see the bread from here. And there's milk too, right there in the refrigerator. Sorry, Salome. That bread's reserved. What do you mean? The bread is reserved? Derry, I've been your customer for how long? 5 years? 5 years, 3 months and 1 week. All right, no need to show off. I know you have an excellent memory. Now please just sell me the bread and the milk. I am in a bit of hurry. Good morning, Derry. Good morning, Lunga. How are your parents? Not so good. My father's car was destroyed in the protest yesterday. Oh, Lunga, tell him I'm so sorry to hear it. If he needs anything, he should call me, okay? Okay, I'll tell him. That's very nice of you. I need a loaf of bread and 2 pints of milk, please. Okay, coming up. Thanks, Derry. How much is it? No. It's on me today. Tell your dad and mom that we stand together. We terrorists have survived this long because we're smart and we support each other. We'll get through with this as well, okay? Thank you. Thank you. I'll tell them. Have a good day, Derry. Bye. Bye. What? No way. What did I am speechless. Yes, so I was. Yesterday when I saw your fellow Darembas attacking, looting and destroying property that didn't belong to them. So this is your taking revenge by refusing to sell me bread just because I'm Daramba? This is nothing, Salome. You and I both know that we Terebe are the ones who drive this country's economy. You people have just made a big mistake. Let's see how far you get without bread, transport, banking facilities, healthcare, housing, and most importantly, the security forces. You are kidding me, right? You know what you've just said sounds to me like sabotage? No, actually. If you're targeting one ethnic group and cutting it from food and other basic services, that is systematic ethnic cleansing. Oh, call it whatever you like. If you rattle a snake, what do you expect? It is time we struck back. Fine. Well, if we are making threats, let's just see now. How long little shop of yours will last? You ignorant Daremba fools, don't frighten me. I'll be waiting. Yeah, good. You keep waiting, puppet, because we are coming. Voilà, merci. Vielen Dank. Ahmed, Zénab et Bruce. Vous m'entendez? Oui, vous m'entendez maintenant? Dernière phase, on revient à la maison avec les enregistrements et on se met à la post-production. En fait, c'est la mise en onde. On cherche des sons pour habiller le tout
Et c'est le résultat final. Les histoires prennent forme et les dialogues ressortent mieux avec l'ambiance autour. Die letzte Phase ist die Postproduktion, und wo wir uns darum kümmern, dass der Sound, wie nennt man Habillage auf Deutsch? Die Atmos? Nein, das ist die Einkleidung, also die Musik, die Michael geschrieben hat, dazu kommt und dann eben die Atmos kommen dazu und die Sounds und das Ganze wird dann im Studio abgemischt. Voilà. On enregistre la présentation de l'épisode avec un petit résumé et puis on dit ensuite au revoir en essayant de prévoir l'épisode qui suit. Und es gibt ein kleines Intro, ein kleines Outro, was auf die nächste Szene hinweist. Das ist alles, ja. Et ensuite, c'est diffusé, comme on vous disait, donc en direct sur le programme, ou alors en ligne, ou alors avec nos partenaires dans les 300 radios africaines. Und dann wird es ausgestrahlt, wie wir es gesagt hatten, auf der Deutschen Welle oder einer unserer 300 Partner oder eben online. On va écouter le résultat. Und zum Ende hin dachten wir uns, hören wir das Ergebnis an. En plusieurs langues. Bonjour et bienvenue dans Chasseurs de crimes. C'est ça! Je vais te montrer. S'il te plaît, Lucas. Je t'en prie, pas devant les autres. Lucas, non. Espèce de folle! J'ai besoin d'un verre. Unafanyaje hivyo? Na ni kina nani hao? Tuseme tu. Subiri kidogo Kapaka. Kuna watu wanapiga mayowe huko nje. Sijui nini kinaendelea. Wacha niangalie. Sawa, kuwa makini mpenzi. Mungu wangu, nyumba letu inaungua Kapaka. Eti nini? Zita, toka hapo mahali sasa hivi na waita zimamoto. Toka nje. Sawa, lakini ngoja niwaarifu wazazi wangu. Mama, baba, amkeni jamani, moto! Tuondoke hapa, moto jamani! Contra o crime. Eles simplesmente têm de visitar o antro do pecado. Venham ao Senhor, meus filhos, e terão o verdadeiro remédio. Prometo-vos o remédio que cura, e não falsas drogas. Ai, Satanás! Oh, diabo! Oh, Jesus! Sandra, estão bem? ወንጀል ተፋላሚዎቹ ለወደፊት ፕሬዝዳንታችን ማነው? ለወደፊት ፕሬዝዳንታችን ማነው? ለወደፊት ፕሬዝዳንታችን ፖሊሶች ይሄ ሰልፈኛ ከቁጥጥር ውጭ ይገኛል። በውሃ መርጫ በቱ እዛ ጋር በቷቸው ነው። ወደዚህ Deserving students, the ones who work especially hard, are no longer reaping the rewards of their diligence. I want to assure you that on my watch, on my watch and with your support, hard work will be rewarded. Jomvu will once again become a school that everyone will be proud to be a son. Mrs. Gombo, what is it? Are you alright? Ambulance! Somebody call an ambulance! Quickly! Somebody call an ambulance!
san me zan ce ba. Kai, gaskiya fa na yi kewarka sosai Lirwani. Ya kamata na faɗa maka wani abu. A'a, dakata Mariya, sai na faɗi na wata kunna. Mariya, kin shiga raina. Ina son ka sosai Lirwani. Aha, yayi yau za a yi ruwa da kankara. Voilà le résultat. C'était le résultat, effectivement. On ne comprend pas toujours les langues, mais j'imagine que les ambiances, en tout cas, on pouvait les reconnaître. Et surtout, la fin, je crois qu'on s'est rendu compte qu'il s'agissait de 2 amours. Ihr versteht vielleicht nicht alle Sprachen, aber wir denken, die Atmosphären, die Stimmungen sind doch rübergekommen und wahrscheinlich hat doch jeder mitbekommen, dass es am Schluss 2 Liebende waren. Est-ce qu'il y a des questions? Hat jemand für euch Fragen? Tout est clair. Na, alles klar. Ihr wisst alles jetzt. Alors il ne reste plus qu'à dire merci de votre attention. Merci d'avoir été ici ce soir. Et on espère que vous aurez eu un aperçu qui vous aura plu et qui vous aura intéressé de ce projet Chasseurs de Crime. Dann, wenn alles klar ist, bleibt uns nur noch Danke zu sagen für eure Aufmerksamkeit und wir hoffen, dass ihr einen Überblick bekommen habt, einen Einblick, was Crime Fighters ist und dass es euch gefallen hat. Zum Abschied nochmal Serge. Wird uns va nous encore nous offrir une dernière chanson avec Mida, un blues aux accents du Dahomey, le Bénin, l'ancien Bénin, et on y parle d'héritage sous toutes ses formes. Serge also mit einem Lied, das heißt Mida, ein Blues mit den Akzenten, mit dem Einfluss von dem Dahomey, das ist die beninische Sprache, sagt man beninisch? Nee, das ist der Name von dem Land Benin. Früher ist das Dahomey, die Sprache ist Fo. Fo, ja. Und es geht um Erbe. Merci encore. Merci. Mida, Serge Ananou. Vous allez bien? Passez une bonne soirée.
Bono minisebo. Roda itomeo ni de tombo. Bono minisebo. Omidwe tonu ni da hola. Bono minisebo. Rodo rotomeo ni de tombo. Bono minisebo. Tabaro mewe tatibo. Bomero posi hoje wase. Sikitiro mewe tati. Bomero posi hoje wase. Omidwe tonu ni da hobo. Omidwe tonu ni da hola. Omidwe tonu ni da hobo. Omidwe tonu ni da hola. Amo mimba. Omidwe tonu ni da hobo. Baba e mine bora fonio de wa mi joito mi lo juego jotome wagbe ba e mine bora fonio de wa mi joito mi lo juego jotome o mi joito mi lo juego o mi joito mi lo jola o mi joito mi lo juego o mi joito mi lo jola amo mi joito mi lo juego. Merci beaucoup. Très bonne soirée. Et merci beaucoup à Yann pour l'invitation. Et vous dire à très bientôt. Merci beaucoup. Vielen Dank. Merci beaucoup. Gekommen sind heute. Das ist das Ende jetzt unserer Veranstaltung. Danke, dass Sie hier gewesen sind. Und wir hoffen, dass wir Ihnen ein bisschen das Hörspiel näher gemacht haben. C'est la fin de notre soirée et on espère qu'on vous a un petit peu pu montrer ce qu'on fait dans les caisses radiophoniques. Merci d'avoir été là. Merci à Coco pour la technique. Merci à Coco. Qui s'occupe de la lumière. Merci Christa pour l'invitation, Christa Morgenrath qui s'occupe de la direction de ce festival. Genau, und danke Christa Morgenrath für die Einladung und die sich hier um die Organisation, die das ganze Festival hier Schönen Abend noch. veranstaltet. Vielen Dank. Au revoir.